Gimana Bang Imam? Udah ada permulaan? Mana umpannya payah? Aduh, kacau ya. Umpannya. Lagi berusaha nyari umpan. Kita lagi nyari umpan, ini tampungannya baru 2 ekor guys. Juragan juga strike. Alhamdulillah kena juga. Kasih unjuk Bang Imam. Wah, Bang Muhyin strike juga. Alhamdulillah dapat juga. Ini pendapatan yang kedua. Ini sisa-sisa umpan tuh juragan sama Bang Imam. Cuaca lumayan mantep guys. Ya udah, saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.